Jadi pesawat. Pesawat itulah yang kemudian banyak sekarang disebutkan di buku sejarah bahwa Wright bersaudara yang mendesain pesawat terbang. Padahal itu pun tidak sempurna. Begitu jadi kemudian itu bagian sayapnya masih ada crack, ada retakan. Sehingga banyak ketika terbang pesawat di Eropa meledak di udara. Meledak, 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 meledak. Siapa yang kemudian memperbaikinya? Seorang anak, bukan orang Arab, bukan orang Eropa, bukan orang Amerika. Seorang anak dari Parepare, dari Nusantara, dari Indonesia yang dilatih oleh ayah ibunya persis seperti pendidikan Imam An-Nawawi. Sehingga beliau itu tidak menyukai main. Berangkat dari pintu depan, balik lewat jendela. Sama dengan An-Nawawi, dikasih kemudian kesempatan main, malah bawa buku, tertidur dengan bukunya. Anak itu kelak dikenal dengan nama masuknya Abdurrahman Ad-Dakhil masuk ke wilayah Spanyol ini, maka dibangkitkan kemudian kejayaan Islam di sana, termasuk dari segi teknologinya. Bangkit jadi mercusuar. Secara singkat, Spanyol ini, Andalusia pada masa itu berubah menjadi mercusuar di wilayah Eropa yang dahsyatnya dari segi ilmu pengetahuan. Ini maju. Penemuan banyak ditemukan. Ya, jadi banyak riset, banyak riset. Kerjakan ini, muncul itu. Teman-teman sekalian, ini jam nih, jam yang kita lihat sekarang. Itu yang pertama kali menginisiasi orang Islam. Orang Islam, bahkan munculnya dari jam burung asalnya. Ini dari pasir, ya pasirnya kemudian semakin berkurang menunjukkan kepada angka. Kalau sudah waktunya pas pada jamnya, misal jam 7 ya, maka burung-burungan itu bunyi. Kikuk, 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 gitu kan? Nah itu dia bunyi itu untuk menunjukkan masuk jam sekian, ada. Itu teknologi Abbasiyah. Di Spanyol Andalusia ada juga. Yang pertama kali kemudian merekayasa prototipe pesawat terbang. Ya, dia bikin kemudian menganalisis, ya Abbas bin Firnas, dia melihat kemudian, mohon maaf ya, ada burung dia amati. Dia baca Quran surah Al-Mulk, ya surat 67. Begitu sampai ke ayat 19 dia analisis, dia lihat, dia baca gitu kan. Wah, dia perhatikan burung itu bisa kepak-katup sayapnya. Ya, begitu kepak-katup la yumsikuhunna illa rahman. Ya, tidak ada yang menahannya di udara kecuali Allah. Dia baca ayat itu, oh berarti kalau burung pun tidak dikehendaki oleh Allah bisa terbang, maka dia nggak akan bisa terbang. Akhirnya dia membuat prototipe ini, sayap burung. Dia bikin, dia masukkan ke tangannya, tangan kanan, tangan kiri. Dia naik ke atas bukit. Dia kepak-katupkan, kepak-katup, terbang, jatuh. Ya, perbaiki lagi. Terbang lagi, jatuh, perbaiki lagi. Begitu sudah semakin bagus, dia naik ke bukit paling tinggi. Dia lari, kepak-katupkan, terbang. Oh, berhasil. 10 meter, 20 meter, 25 meter, jatuh, meninggal. Ya. Tapi bukan sekedar wafat, dia meninggalkan sebuah karya, yang nanti karya itu akan dibawa orientalis, dikembangkan di barat, ditemukan oleh Wright bersaudara, dikembangkan menjadi pesawat. Pesawat itulah yang kemudian banyak sekarang disebutkan di buku sejarah bahwa Wright bersaudara yang mendesain pesawat terbang. Padahal itu pun tidak sempurna. Begitu jadi kemudian itu bagian sayapnya masih ada crack, ada retakan. Sehingga banyak ketika terbang pesawat di Eropa meledak di udara. Meledak, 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 meledak. Siapa yang kemudian memperbaikinya? Seorang anak, bukan orang Arab, bukan orang Eropa, bukan orang Amerika. Seorang anak dari Parepare, dari Nusantara, dari Indonesia yang dilatih oleh ayah ibunya persis seperti pendidikan Imam An-Nawawi. Sehingga beliau itu tidak menyukai main. Berangkat dari pintu depan, balik lewat jendela. Sama dengan An-Nawawi, dikasih kemudian kesempatan main, malah bawa buku, tertidur dengan bukunya. Anak itu kelak dikenal dengan nama Baharudin Yusuf Habibie. Yang Profesor Dr. Baharudin Yusuf Habibie. Dianalisis, ditemukan sampai keluar kemudian rumusan-rumusan yang kemudian bisa menyelesaikan masalah retakan itu. Maka beliau dikenal di Eropa dengan nama Mr. Crack. Ya, Tuan Retakan yang bisa menyelesaikan persoalan itu. Kita balik dulu ke sini. Nah, saya ingin tunjukkan bagaimana ini maju, Pak, Bu. Ya, di bidang pengetahuan, maju. Di bidang pertaniannya, maju. Di hampir semua bidang. Kalau Anda ingin lihat gambaran sekarang miniaturnya, nanti kalau punya rezeki, main-main ke Melbourne. Tahu? Lampu merah, sonon dikit. Ya, gambar. Jadi di Melbourne, di Australia, itu ada museum, Islamic Museum. Anda datang ke sana, arah mobilnya ke sini. Di sini letak museumnya, kurang lebih. Masuknya ini area parkir. Lebih bagus dari pintu belakang masuknya. Ini area parkir, masuk lewat sini. Di sini ada yang jualan kebab.
anak perempuan kurang lebih usia 17 tahun. Orang Turki. Saya kira belum menikah. Waktu saya ke sana. Masuk ke sini, masuk. Nah, itu ada yang lewat tangga ke sebelah sini, ada yang lurus ke sini. Anda ambil jalur yang lurus. Gak usah naik tangga. Begitu Anda lurus ke sini, baru jalan kurang lebih 10 meter, di sini sudah ada miniatur kejayaan Islam di Andalusia. Anda bisa melihat ke atas ada prototipe Abbas bin Firnas pakai sayap. Ya, Anda bisa melihat nanti ada alat-alat yang berkembang di masa kejayaan di sini, yang Spanyol. Yang antum tahu yang irama sekarang, do re mi fa sol la si do. Do re mi fa sol la si do itu yang mengembangkan orang Islam. Dal, ro, mim, fa, sod, lam, dal. Ya, sin, dal. Do re mi fa sol la si do itu dikembangkan, ada di situ. Ya, penemuan ini, penemuan itu, penemuan ini, penemuan itu. Antum tahu rumusan-rumusan yang sekarang jadi notasi-notasi musik? Ya, CDF, GABC, GABC, DFISG, DFISG, ABCD, ABCD, FISGIS A, FISGIS A, BCISDIS E, BCISDIS F, FISGIS ASB, FISGIS ASB, CISIS ASB, CISIS ASB, CISIS ASB, CIS. Tahu itu? Lah. Itu yang jadi kunci A, kunci C, kunci D, kunci F gitu kan. Judi, reng gitu kan di situ. Nah, itu dari tadi rumusannya tuh. Nah, itu asalnya juga terinspirasi dari rumusan-rumusan sejak masa jahiliyah bahkan. Masa jahiliyah. Di masa jahiliyah itu ada rumusan bikin syair. Syair di antara unsur syair itu ada 4. Disebut syair kalau memenuhi 4 unsur. Apa 4 unsurnya itu? Pertama, uslub gaya bahasa. Kedua, fasohah kejelasan. Ketiga, khayal imajinasi. Keempat, musik ada irama. Nah, semua yang 4 musik ini terhimpun dalam rumusan disebut dengan arud. Arud itu punya 16 rumus disebut dengan bahar. Ada bahar tawil. Rumusnya tawilun lahudunal buhuri fadailu. Fa'ulun fa'ulun mafailu. Ada rajas, mustaqilun, mustafilun, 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 mustafilun. Ada madid, mufa'alatun, mufa'alatun, fa'ilatun, mufa'alatun, mufa'alatun, fa'ilatun. Itu rumus ini di copy paste di kemudian hari. Ada yang di copy paste menjadi kaidah-kaidah ilmu, seperti Ibnu Malik membuat alfiyah dari rajas misalnya. Dibawa rajas kepada kaidah alfiyah. Jadi irama, tapi iramanya menjadi ilmu. Kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfunil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kilmatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa mustadin lil ismi tamyizun hasal bitafa'alti at ya'alun. Jadi pelajaran alfiyah kaidah bahasa Arab 1002 bait. Ada yang tetap menjadikan itu bagian dari irama, bikin syair banyak seperti Al-Asma'i. Begitu melihat sesuatu bikin syair. Ada burung bulbul naik ke atas pohon. Pohonnya bagus, di bawahnya ada sungai. Bikin puisi. Sautus safiril bulbuli hayyaja qalbi thamili al-ma'u wa zahrum ma'a zahri lahdhul muqali fa anta yasayyidali wa sayyidi wa maulali fakam tayammuni ghazailun uqayqali qatabtuhu min wadatin fi hadha ar-rajuli faqala la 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 faqad qada muharwili wal walad wali ya wailali faqultu la tuwalwili fabayyinu lu'ali qalat lahu hina kadha in harwadhi dhul muqali kahatan ka kailali tabtabuli. Tuh, ulangi.